Tam się, czyli na boardingu lepiej schować kamerę. Takie kamperowisko. Proszę ciebie. Panorama na miasto jest. Czuję się jak w domu. I rzecz jasna najlepszy przewodnik po Bałkanach. Jak w domu. Po prawej stronie ruina, po lewej stronie ruina. Stoimy. Nic się nie dzieje. Pada. Ale co? Ale też jest zajebiście.